Satu ri SMP 3 4. Tabe', eroka appidato ri dallekanta ngaseng. Baji'mi nakipinana. Mangkasara'. Apa anjo nikanaya Mangkasara'? Battuangkana a'gau' sitappaki siagang lambusuki. Ngapa nanikana Mangkasara'? Ka punna appaui, apa napau ia sitojeng-tojenna. Battu lalang ri pa'mai' assulu' ri bawana. Anne sipakasituruki ri se'rea kana, iami antu akkana Mangkasara'. Apa battuanna? Battuanna iami antu akkana lambusu' natantang siagang napaentengi siri'na. Lanri kammanami anjo, nania' nikana lempeka golla na kaluku, rampeki kaluku. Apa battuanna punna nibajiki tau Mangkasaraka? Jai nabalassangki, kamma tong punna nipassala-salang, tena naliliang. Napaentemmi siri'na, sierang konri tojeng. Nia' pole kelong angkana, "Takkunjunga bangung turu', nakubunciri' guringku, kualleanna tallanga natoalia." Tak begitu saja aku mengikut angin dan aku putar kemudiku. Aku lebih memilih tenggelam daripada kembali. Bila layar telah berkembang dan kemudi telah terpasang, biarkan topan dan badai menghantam pantang surut ke pantai. Kubattunna sombalakku, kutantang baya-bayangku, ta'minasaya. Toali tonganga dolangang, kupasang sudah layarku, kurentang kemaliku, tak berharap saya kembali dari tengah samudra. Bila layar telah kupasang, temali telah kurentang, aku tak berharap kembali dari tengah samudra. Nia' paruntukkana angkana, kontuna passosokkala lempeka, biar pesuk, lekuk-lekuk, ronok daripada naleko. Battuang maraenna nikanaya Makassar yareka Mangkasara'. Iami nikana areng pa'rasangang, ia todongji nikana rupatau, iami nikana tau Mangkasara', iami ammantang ri lau'na Sulawesi Selatan. Nia' bahasana, iami nikana bahasa Mangkasara'. Nia' todong hurupu'na, iami nikana lontara' Mangkasara'. Mangkasara' areng tampa' kakoasanna Gowa na Tallo. Pakkaleanganna nikana Kesultanan Makassar, kalompoanna nipadongko' ri Pahlawan Nasional Sultan Hasanuddin. Makassar iami areng ibu kotana Kerajaan Gowa, tampa' pa'dagangang utamana naasseng tu pantaraka ri taung 1300. Makassar areng tamparang. Tamparang ampasisa'laki Kalimantan na Sulawesi. Makassar areng ibu kotana Provinsi Sulawesi Selatan, iami niareng Kota Makassar. Rioloji na naasseng tu battu pantaraka, kammayami tu Malayua, Jawaya, Araka, tu Angrisika, Balandaya, Rotugala, Cinaya, Sumatraya, siagang ri maraenganna pole. Iami anjo nikana Mangkasara', iami areng tampa', ia todong areng se're sipa' tau, tau Mangkasara', yareka suku Makassar. Dasi na dasi, barang kulleji kibacai anne kupabattuangki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.